Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido. Gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida. Cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también estaban dormidos. Todo estaba en silencio hasta que... Y gato despertó. Y vaca despertó. Y oveja despertó. Cerdita también se despertó. Y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que Perro deje de roncar?, dijo Gata. Ya sé, dijo Vaca. Y Vaca se acercó a Perro. Y estornudó en la oreja de Perro. Ya sé, dijo Oveja. Y Oveja se acercó a Perro y gritó en la oreja de Perro. Ya sé, dijo Gata. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podamos dormir otra vez. Entonces, Gato hizo miau, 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 miau. Vaca hizo mu, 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 mu. Y Oveja hizo me, me, me. Y Cerdita hizo oink, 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 oink. Y todos los cerditos oink, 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 oink. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó. Y Perro se despertó sobresaltado y se fue corriendo por el camino. Gato, Vaca, Oveja, Cerdita y el gallito estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Y todos roncaron.